Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, da ibasa ti Proverbio 15, versikulo 1. No napakumbaba ti sungbat, sabsuban na ti pungtot. Ngam no nagubsang, ad-adda arubruban na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mabisin akon. Adda ka laang dito'y balay. Ngam saan ka pa'y anakaluto? Buwisit. Hoy, mister! Ore adda lang dito'y balay. Taado tinaramid ko. Naglinis, nagaw-awer, naglaba. Ita, agluto akmanan. Apay nga, agreklamo ka? Darasam kumamati agunggunay. Tapara balay ka laang. Naglain kan si Kadjo? Asawa nak, sa anak at tagabo. Imbagak ay atagabo ka. Saan ka nga rin asumanaw No nabannog ka, kasta akmat. Ay, buwisit ti kastoy abiyag. Awan pa'y ganas. Hoy, no awan ganas mo, karkaro pa'y kanyak. Apay ti kunam, ganganasag ti makidindan na itikasken ka na ungat. Ay na, panawan ka man langan. Apay ka di manen anaariwawa damami ken dadim itay apok. Kanayon matakas jay, Lola. Kuna ni Daddy ang mabisin. Apay kano asana nakaluto ni Mami. Apay ngamin, asaan pa'y anakaluto? Kuna namat anaglaba ka naglinis. Sa nagawir ka no, Lola. Ay, narigat mo't ka ti trabaho ti agyan iti balay. Mabannog mo't ati agtagi balay. Di ibaga na kumaka ni Daddy, Lola. Ay, no daduma ngamin. Saan nga amo ni Mamim ti agpakumbaba? Ibagayo kan kwa na Lola. Ala, taibagak numapanak di tabalayaw. Apay akanayon dang agsinnong bat, Lola. Kasta kayo kadimot ka ni Lolo? Ay, saan, apok? Saan kami nga agap-apa kan ni Lolo? Nakaumayak, tama di ti mangmangag ti anak yaw. Akanayon kayo nga agsubang nga agasawa. Sana siyak tibilinan nyo, nanang. Diyan nalaing amanugang yo, tibagbagan nyo. Saan ka di akasta, anak ko? No nakaungot ti asawa, ma. Saan mo ngamin arubruban? Sa anak asanta, tapno jaklatan agtagtagari, uray na sakit ti panagsasauna, nang. Ay, day takot ti madikat ka, anak ko. No kumabaybay amlatan, di awan ko matirire. Naglalay nga na day jay at tao. No jakit din sumungbat no pasaktan na tirik na. Ay, kasta ka di ilatan. No agungat, sungbatam mat, iti ungat. Rumbang laang, nang. Anya ti kayat nasawan, agkatawa ak no agungat. Naggapukan sa amat di tabanger bakit? Wain lakay. Pinadas ko abinagbagaan ti anak ta. Ngam natangkan ti ulo na. Anya ay alauna iti kanayon da pagapaan. Oray basit labanag pagapaan dadagos. Kas dalaog beng. Di dala agbain iti karuba. Ay hamas da awak man kadakwada. Siyak pa'y kati mabain iti araramidan da. Uray siyak, mababain akmat. Ala, padasa makasao ti manugang ta. Bareng iso ti makaawat. Jay tulatan anak ta ti kasaok. Mabainak matiti manugang ta. Ang mga no ibagana nga isaksakit ta ti anak ta. Ay, sabagay. Ang mga no sabali ti panagawat na. Agpadadan sa matasan ang makaawawat. Ay, una yan. Apay asan ahos to ti panakaplansya to'y pulok. Sumanangit ti ubing, taggurgurigor. Jak nairapin tapay salsala matikayat na. Kanayon lang nga darason mo. Napambanog ka mang isalsala iti ubing kunak. Sige mamati agawer iti agurigor nga ubing. Na, tibakbakatan tagsangit. Pati pagbadok amapan iti opisina, di mo pa'y maasikaso mat, sinalbag kiti. Sige ti agawer! Agdalos! Aglaba ka nagluto! Adwa saom! Trabaho ti babae day ta! Inasawa nak nga rod tapno alilaam. Just kikit di. Ay na, di ta ka manlangan. Siya kung timapan agplansya.
ayam ti agplancha, Daddy. Kapilitan Tasaan mat at plinansya ni mamim iti husto ti pulok. Kasano, katsangit mo't asangit ni baby iti kalman. Saan arasunday ta? No ammo na ti araramiden na? Apay no ni mami ti agtrabaho. Tada kayong mat ti agtagibalay, Daddy. Apay, siyak ay tinagpandiling. Tapno siyak ti agtagibalay. Saan kayo amaawatan, Daddy? Apay ti pandiling. Ay na, pumanaw ka man laangan dito'y. Tasaan ka amakaaw-awat akas ka ni mamim. Sino nga takada kayo kan ni mami? Ti saan amakaaw-awat? Agpada kayo samat? Enton kwan, agsinsinong bat kayo? Ni mamim ti saan amakaaw-awat. Saan mo atultuladen? Uray da kayo mat, Daddy. Naglaing kayo nga agungat. Bigat, agar ariwawa manandita balay-dalaya. Ay, gubat man nga anya pa ingay. Anya nga tamanan ay ati pagsinsinong batan da nga agasawa. Nagpadaan da nga uray basit lang nga banag ag sinong batdan. Uray kumamat no ilimad da iti karuba ti panagapada. Ipangagdamat, di dala mabain. Nagpadaan da nga rod, di da mo ti agbain. Uray agungat kumat ti maysa, no agpasinsya ti maysa. Saan amarubruban? Saan mo't? No kasano tingiwat tinangirugay. Ay, rubroban mo't ti maysa. Iso aday ta, ad-adan nga agpinudot da. Ay awan lat amok anasaya at apagbanagan, tikas jay nga aramid da. Imbag, ta nakita ka dito'y dalan, basang. Anya launay ayat ti pagapapaan damami kan dadim. Saan ko nga ammo, Nana? Damagan niyo ako ni Mami, wenno ni Daddy. Ay, makarengreng dano daduma. Imbag tasan at tumayab dagiti plato kas kada kaldero no kas di nga agapada. Chinelas tinakitak at mayab, Nana. Kasino tinangibarsak ngay, basang? Sumana umat nga agsapsapol ni Daddy iti chinelas. Imbarsak ni Mami. Mayat adamag, nakakatkatawa. Ha? Saan mo't nakakatkatawa, Nana? Mabutbut ang aktupay no kasjay nga agapada? Kastoy ti aramiden ta, basang. Bareng agbaliw da adwa. Ay na, makakatawa ak man iti imbaga ni Fe nga aramid dalay akan jomanang. Anya ka di dayjay. Pati kano alikaman daket agtatayab, pati chinelas. Ay, unay matlang arudan. Siyak pa'y timabain iti kasta nga aramid da. Apay kumasi ka timabain nga himanang, saan mo't asi ka ti akin aramid? Awan nga ta pagbaliwan dagiti dua. Adda na panunot ko, bareng makatulong. Adda ka di dayta na panunot mo. Ay, amum ka di akanayon ko ida abagbagaan. Ngam awan latamat. Ay nano, di da pa'y laagbaliw iti aramidak. Hay, jak amon asawan. Nakita ka nagsarita kayo kan ni Josie di tadalan. Anya ka di ti imbaga na. Nasao ka no ti aputa, anagapa manen dagiti dadakkel na. Timayab ka no dagiti alikamon da. Ay nalabasan day ta nga aramid da. Ay inak man ida pagungtan. Ada ka no amo ni Jose apamuspusan. Bareng agbaliw dagijay nga gasawa. Anya ka no day jay. Di na matimbaga kanyak. Ay, na yan. Namin ano tamat abinagbagaan ti anak ta. Ngamawan matlat ta ti pagbaliwan da. No na nga to ti purwa ti may sa tao. Sana may suraw. Kasta ti anak ta. Agpada da nga gasawa. Awan ti agpakumbaba. Naawatam di imbagak, Fe.
No aga pa damanan, pumanaw ka. Umay ka ijay balay, ta ilamang ka. Ha? Apay nga ilamang nana. Wuna, ibagak ka damamim apim manaw ka, ta kinabutang mo ida. Agsublikan to laeng no saandan nga aga pa. Agyanak pa'y lang ijay balayo? Wun basang, bayam nga agdanag da iti kaawan mo. Ibagak tumatan apim manaw ka. Tanaumakan iti kaaapada. Mayat nga taday ta nga aramidak, nana? Daytoy laeng ti amok apamuspusan. Bareng makaamiris da iti madi agalad da. Sige, nana. No aga pa dapay, pumanawak mat. Umayak ijabalayo. Wun basang, kitaan tano epektibo tinapanunot ko. Anya ka dit orasan? Isasangpet pa'y ti mangup opisina ti kastoy nga oras nga isasangpet mo? Makauma tingiwat mo. Nakibandingat ka dagiti katrabahwak, ta makauma ka. Imbagpaykan ka, tada oras mo nga ag-happy-happy. Siyak ngay, kakaasiak ditoy. Diyak pa'y makaaliwaksay gapoy ti putot mo. Aglablabas kan. Anay ko, ayop ka. Babawi ko na nagkasawakan ka. Pumanaw ka man langan. Apay papanaunak. Bukod ko abalay daytoy. Sikati pumanaw no kayat mo. Tamang isang petak iti babae ang naulimak. Buwisit ka. Kanayon kayo latan nga agap-apa. Sige, siyak lang ti pumanaw. Naumak iti kanayon nyo panagapa. Ne. Kayon, ito na yung agapa. Leia, surutan di anak mo no napanan na. Makasursurot. Napan siguro iti balay dananang. Day tangamin ugalim kat. Anya ti panagkunam dita ugalim. Mayat ka di. Parikot ka iti biyag ko. At dapay kanyak nga agparikotak gapukan ka. Nagbalinak agbalod dito'y balay. Nana, umayak man dito balayo. Umunag ka basang. Imbagam ka di, adito iti papanam. Saan, nana? Nakita kasi nipat ni daddy ni mami. So, pimanaw ako na talaga. Ay, una yan. Mala, agyan ka pa'y dito'y balay. Saan ka ngagpakpakita kadakwada? Nana, apay akas jayda. Kanayon da nga agapa. Kas jay ti mapasamak, no awan kadakwada ti agpakumbaba. Diyak kayat ti kanayon da panagapa, nana? Asino nga iti mayat iti kanayon ariri, basang. Bareng ano iti ipapanaw mo, makaamiris da. Kasano ko ma, nana? Siyak ti makaam mo. Bareng mayat tinapanunot ko apamuspusan. Imay ka din ni Fe dito'y tatang. Nay, itaman pa'y asapulam dito iti anak mo. Kaano api manaw? Pimanaw idi rabi Idi nagapa kami ka ni Jo. Anya? Pati rabi agapa kayaw. Ita, pinanawan na kayo kat nga rod ti anak yaw. Kasanaw, no ada napasamak kan kwa na. Madanaganak nga rudtang. Sigot kat saan matapuman panaw no agapa kami. Nauma siguro Gapo iti kanayon no apanagap-apa. Napanan na nga rudan ti anak ko. Tulungan dak man amang sapol kan kwa na tatang. Anak kaw, apay ngamin no agbalbaliw kayawn. Pati anak yaw, may ramraman. Imbag pa di agkabalay nga aso kan pusa, tasaan da nga agapa. Ni tatang mat. Saan kit din? Ngamda kayaw, nabayag kayo nga agdanden na. Ngam kanayon kayaw nga agapa. Awan ka di pa'y ti anak yo, Leia. Awan pa'y nga rod. Nakitam ka di? Idi nakitak, dinamag ko no aping agtartaray. Kunana anauma ka nun, iti kanayon nyo apanagapa. Sumangpet to ka nun, no agbaliw kayo. Napananangatan. Ang mga numay sagmak ti anak ko. Apay, no pagsaritaan nyo ngamin, no anya ti saan nyo apagkinkin na awatan. Kaya't yo kading agtalaw ti anak yo? No ngay may isang ma.
Ubing pa'y unay ti anak mi nga agtalaw. Ubing pailaeng, ngamadlaw na nga awan ti panagayat yu iti tunggal maysa. Nadismaya siguro gapo iti aramid yu. Imbaga na kanyak nga agsublilaeng no agbaliw kayo. Kasano no may sagmak ti anak ta? Ubing pa'y unay ang nagtalaw. Nagbutang siguro, edi sinipat ka. Pakawanan na ka. Jakton ulitan. Uray siyak matlakay. Agbaliwak mat iti kinalaing ko ang agniwat. Agbaliwtan, bakat. Tapno saan ta ang mapukaw ti anak ta. Agsubli ka no makita na ang agbalbaliwtan. Liklikan tinagubsang asarita, tamakapasakit itirik na. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Butlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 11 kan 12. Anak ko, saan mo alaisan ti panang disiplina ni Yahweh, kan saan mo aguraan ti parang tubngar na. Ta disiplinaan ni Yahweh dagiti ay ayatan na, akas iti panang disiplina ti maysa nga ama iti anak na, ama kaayayo ken kuana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Lakay, anya nga tano ilako mo ti tricycle mo. Ay, apay kumamot nga ilakok nga ibakay. Kasapulam mo ten ati aginana tatandanikan ag senyor. Ay saan? Kitno day ta tricycle ti pangkit-kitak iti panagtrabahok iti abroad iday. Ala, tangay di mo kayat nga ilakaw. Mangsapulaklaangan iti mangsublat nga agpasada. Amokon, ni Jano. Mala, padasek tuman ti mapan iti ayanda. Damagak no kayat nang ipasada ti tricycle. Marina! Janaw! Umayak man! Oh, tatang, da kayo mat. Umunag kayo Tagkape kayo pa Magyaman anak ko. Ay, ada ni Janaw. Tatang, ada. Mabiit lang ang tayabak. Ada ngamin ijelikodan ti balay. Agmulmula kadagiti agdudumaan natang. Malaman, dadamagakan ko Iso ti gagarat. Kanya ka diti may pahay ko, tatang. Ay, mayak, tay pasublat ko kumakan ka di tricycle. Tasan mo't ngamin nakayat ni nanang yung agpasada account. Ha? Ay, sige tatang. Kayat ko di agpasada. Nadamday jay a tricycle Taday jay ti pakalaglag ipak iti panagtrabaho iti abroad. Uwan tatang, di kagdanag. Hasta timbagak ka ni Janaw. Kunak nga nadan na ti tricycle, tapakalaglagipak, iti manu atawan na panagtrabaho iti abroad. Ay, kat nasaya at man nga no kasta. Kat kasano nga rod ti panangtad na iti boundary. Ay, pagsaritaan minto Barang inton mangrugen nga agpasada, kat sumardeng to matan iti kinalastaw kan kinamamartat na. Ay, sapay kuma, tanay narigatan. Amangan no makasapol iti naluklukaw ng isaw. Ay, baga bigat mo, Juanitaw. Da kayo matgayam, tata.
Adamat kadwayo. Iso ti manugang kaw, ni Janaw. Isaw ti sumukat kanyak amang ipasada iti tricycle kaw. Ken iso ti sumukat kanyak kas presidente yaw iti tuda. Kasta ka di, tata. Ewan barok. Naurnos tulat ta ti panagkakadwayaw. Ket sapay la kumatawan to ti agaapa, Un tata. Uray no saanan nada kayo ti presidente iti tuda. Saysayaatan milatta ti panagkakadwami. Tatang, nagyaman ta intalagyo kanyak ti tricycle yaw. Ket kasano ngay gayam ti boundary. Uray mangted kalatan iti 200. Mawatak may tagpapa-eskwela kayo nga rod kani bakit mau. Ay ket una tatang. Sapay dumakdakkel ti gastos mi ti panagadalda. Agpaiso maestra di anak yaw. Ngam basit mati sweldo na. Talaga kasta. Ang aminton maka-eskwela mo dagiti apo ko may. Makalungaw kayon tumitlaang kani Marina. Jano, itatasikan tinang sublat iti tricycle ni tatang. Pangaasim tagbalbalyo ka kumamutan. Ay na, wan ka di. Pangaasim tadi mo kuman ipakat ti kinalastog kan kinamammartek mo. Agpaiso nga da trabaho ngam kurang latta kada tayo. Wan ka di. Danag mo na ya. Nagbalbali wakto lata. Di kanto kuman agaramid iti pakaibabainan, tanarigatan. No saanen nga itulok ni tatang asikati mangipasada iti tricycle na. Bistray, sa dino ti ayan mo. Ak dito'y likod ti balay. Ang mulmula ak iti bukbukal. Sige, hinna ko naglakaw. Makamukan dito'y balay. Ang mga numarabian nga gawid. Pabitlag. Apay mapankan. Agpaitulod ka kumakan ni Jano. Saanan? Agpaitulod ka kidin. No nabibit ang makadanon kayo ti papanam. Ay, Jano, ay di mo pardasan. Ay, ang mga numadisgrasya ta. Anya kayo laki tinayananang. Nervyosa kayo launay. Tap nyo mabibita makadanon ni Jechindaan. Ay, isardeng mo ito tricycle ta bumaba ak langan. Sige man langan. Ibumpuntok kunti ak pataray. Ay. Nabuntukan na. Kaslatan makipamumpawn. Ay, jak kayatan ti aglugan de ito tricycle mo. Agnervyosa! Gumatangak man, nana. Ay. Ne, apay akas lang nervyos kayo, nana. Kasanumat nga minaya, Barok. Nagpartak nga agpataray ni Jano iti tricycle na. Ay, kasta ti aramid na, no adda pasahero na. Kinapuno na. Ado ti agrekreklamo a pasahero. Gapo iti panagmanmaneho na. Ay, kasta ka, Barok. Ewan, anya itayin tayo gatgatanga. Ay, gumatangak man iti parya, kan saluyot. Ay, mabit lang, Barok. Ay, tid ko tigat-gatanga. Agyaman na, nana. Lakay. Nay, at nakamutan. Ay, masurunak launay ka ni Jano. Apay, masurun ka. Nagasam, nakaparpartak ti panagmaneho na iti tricycle. Ay napatayon na kiti nervous day jay amanugang mau. Ay, unay mutan. Ang bayap ta bagbagak taw. Ay rumbang laang. Tado ka no ti pasaheros nga agrekreklamaw. Gapo iti panagmaneho na iti tricycle la nakaparpartak. Darasam manong, tani, rabin. Apay, mabutang ka kaditi al-aliading. Saan mata? Rabin ngaminan. Iso adarasan ta. Alang arod. Darasam timag na. Naimbag arabi iyo. Lola, lolo, ada kami. Agmano kami, lolo, lola. Kasyan na kay ti Diyos, apaw. Imbag maad na nakaumay kayo dito'y balay, apo.
Wen Lola, tamailiw kami mat kada kayo. Dito'y kayo ang maturaw? Wen Lolo. Ay katuan aapok. Sige, isagana kunti makan tamangan tayo. Naimbag abigat mo, Janaw. Kasama tatang, agudong kayo. Wen man, tayo na gumatang iti abunaw para kadagiti mulak. Alang rod, lumugang kayo, tamapan tayo ni Jay Ilay. Kumpat kayo ha. Sos. Janaw, di mo unay partakan tiyak pataray. Isardeng mo ti tricycle, kagluganak iti sa balay. Na, Agpaisugayam tay damag, nagpartak ka nga agpatpataray. Na, apay kay. O sige, no di na kayo pagluganan. Biro kayo nga iti sa bali at tricycle. Una yan. Hello, Ma'am Stephanie. Nakaawag ka man, di amukit nakalive ka. Wen ma'am, ang ni Janong asawam, na disgrasya. Anya? Wen, adda ita ija ospital ni Jano. Ha? Sa dinong ospital, ma'am, tama pa nakadagos. Tatang, nanang, kumusta ni Jano? Ay, maputad ka no ti may saasakan na. Nakaro ka no ti panakadangran na. Kasi mati asawa. No kumadimngag iti pamagbaga. Saan kumakas to'y tinagbanagan na? Masya nakiti asawam. Ay, una yun, tinapasamak ken Juana. Apay nga Jack may garaw ti may sasakak. Pinuted dalakay. Nakaro ka nung amin ti panakadangran na. Sana po no naputod ti may sasakak. Magkalma ka lang, Barok. Ang mga noon niya ti mapasamak ken ka. Apay nga napay naputod ti sakak. Maladi kag danag. Ay, adda kamla dito yung mga dingay ken mangtulong kun ka, Barok. Pudno day talakay. Nupay nagbidot ka. Saan da ka baybayan? Nangruna kanyak nga asawam. Isungawan tinas ka na pagdanagan kan paglidayam. Danggam ti pamagbagaken ka dagiti nataengan. Tanodakas ti napasamaken ka, agbabawi ka man ngam naladawan ti amin. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.